Lalrintluanga Sailo MLA July ni somni pakhat sangni somni panga zandar kwa vela thita thlahnan TS Khupchong thuzia khi kan chia ranga atop thlenga lo ngai thlatur le lo share turin kange na cheu he thuziak tu kesi lal than sanga TS Khupchong tia hria thi tlangwal fel tak thuziak mi le khabu som chuang ziak to ani a zirlai pol try tu te lo ni to in engi mulai khan politics lu chilin MNF party a an thian hovin an luta kakal na lam tur ani lawania nge ti in a ban sana tuna hian Mizo Christian College a assistant professor ani me kani Rintluanga Sailo thlahnan ziak tu TS Khupchong kumsang ni som pasaria MNF party a thian hova kan hanlu phata tangin Rintluanga nen hian khoiki pa kanin zuyani hot maya hetiaran nung sele pneumonia wanga chatuan raman pan tamai hi awi om kati tak zeta thlahna thu ka ziak lo thei lawani Rintluanga Sailo hi MNF legislature zinga chuan namsi pai ex-MNA om chunani to a awi om zwal kumsang kha zakwa somsari paruk khan zoram chhani naram mu a zampui manga battalion a inziak lutin private rank ani z battalion a omlain army military training te ativeka hemi hnuwa signal zir le in z battalion atangin army signal service lama a om zuya heiwang hian signal Rintluanga tia hriat zui po a hlo pha ani ASS a omlai hian kumsang khazakwa somriat pathuma sergeant rank pe kani a kumsang khazakwa somriat panga a second lieutenant rank ka akai sanga kumsang khazakwa somriat paruka India le MNF in remna anei khan remna runa aloloi veta ani kumsang ni som pasari April Thlah a thian hova party kan lu phat khan thuziak lam hi katuya thuthar han the dar vel hi kati thang ti a hriat khan min pot tlata midang ta na po pen hlei thei lo turin min kwa tlata ni ber chuti lai chu congress sarkar lai ani a party tin mai chu kumsang ni som pariat MLA in thlan pui ma chonin an campaign mup maya ani po dam pabial vilin avir buai hle a azindo na piang chuan min ko zia kanin zui le nge thin chuti hun lai chuan party po in candidate turan la thlang fel lova candidate ni tum in chu na boruak po aliana ani po chumi boruak vela chuan atang ema azin na hmuna athu soite chu type chuakin party group vela te kan post dar le thina alom ve le thin party official detailment lo chuan zin phal lo anti hun lai po in thanem ngai takin arukin azin ram rama re eklama te po kan zuk in zuya mithar te po kan lom lu tak khamole chumi tuma kan zin holam chumin han fui tak maya asoi tam tak zinga kala hriat reng chu aizola milian le sumdong lian te chu kan mel hria tan lo ni deu veka kan han sarkar ma anga TS na mamo a lo ti sakro u kan ti chuan an ti mayang chungte chu kan sarkar chuan ti dan kan langai tua don nia te ati a ati tak ring mia lo ma ila mi ti lo ma ti phura tum em ani kadu lo chungin pocket money tur ti in poisa indu tho em lai po in min pai po na ke po in thlan do na kasum sengin interview ka ti puya YouTube lama ka da a en po a hlo a alom ve via win ka hria reng chu fanu chuam bi kan ti don nge ni aneya Dr. Azir atita in ka hria chumi chu angai em thina thlen top na pianga anin phona chanchin anin hril ton renga azin tur chwa dona afanu ina thu cha te afuina te angai poimo ema kong engkima aron ani hot mai hetianga hanni ta ka chuan chu afanu angai em chuan atwar na bi khle in karinga karil ruwa aron lang ngalani kumsang ni pariata khan tuna abial dampa a dingin avandwaya atanga khati lai kha congress party vung wang lai MLA po somthum pani la yan nei kum kha ani a vote za sari vel chawin pulal robia ka kha ane lawani
hemi ma kumsang ni panga khan Congress Party in thlana tling lo lam then khatin pujela sang zwala hovin Mizoram Congress Party MCP an dina chungzi nga chuan pusai kap thiang ale pulian swama chu ameizang hlap tu langsaran ni ome midang zong chu Congress an let nuwa pusai kap thiang ale pulian swama chu MNA fa lom lu an ni ta a kumsang ni pariat nuwa Rintluanga hian abial khala vil zui hle ma sela kumsang ni som pathum khan abial vil chu pulian swama tan pe kani a awan duai tange nge abial du em chu changlo ma se ati taw zong le ko mo bol zong in a om du mia lawa thei to pin party hrai tu te thutluk na chu azui mai ani ho tu te thua oi thei na hi faktlak le en ton tlak em lai chu ani kumsom zeta nga nuwa kumsang ni som paria talo in her chwa chuan abial du em chu achang le theita a tlintum po ina beingor hle zepna kemo khati lai emene fin har satna ato lian bertia soi thei tur chu mi puin ho tu pa beran mu danani achang phei chuan wantlang ma a ho tu pa ber han fak chiam te hi angam om lo hiala mi then khat phei chuan a mingan lam mang lo mai thei chutiang ani lai po in party than nan le sarkar nan chuan alu bera poimo a mi puinan eyanga yani ti asia a mi nan soidan te chu enga ma angai velo afak mia reng mai ani hei hi en ton tlak le in ka sia tum khat chu abial vila po achuan hnuai lam khothlang lama Dr. Thangte hovin kanzina ani po abial vil tu ani awangin atela lir thei pakhata kan chuang hova Dr. Thangte a chuan ti dan tura han shila tukver khai honga nga fekal tele konga kal ti khai bai thin don nia ti velani apom le ani che kang chu chople chilina ti ve ngal mai thei nia atul phot chuan in pha niam po a she lova afan dor thin ani ber van nei thak takin hemikum in thlana hian kumsom kalta a lo hne lo pulal robia ka chu a si thlutar wau maya vote sang khat zasari velin anin thlau hial politician ni ve ta ila malle mal in chal tawata na ka hupur berani hial khingpui te han bei dan te han da niam deu shet dan te shet takani hei hi electoral politics a chuan manro tangkai takani chutia a han tling a party a han sarkar zui mai boxi chu MNF party ta na mirin om pute tan po arin om ex MNA ni boxi chuan MNF ministry a din hun tha chu a phu ve ani ma se deputy chief hui pa a mingin da ani ve ta rama lungoi takin a pom ve le mai mi then khatin chumi din munaka omlo chuan tia thungai nom lo pui an chak chwa lain party a po mi senior do saklak em akha aphun noi chuang reng lo rin om takina om le mai Rintluanga tluka ma ni bial vil thale mangai hi an om chuanga ngem o kati kashiat phak china chuan an sarkar lai ani emo opposition an ni hnu thleng po in abial tan chuan tuma za pa anei lo wai takina du chu anor maya ex MNA alo ni bok nen CM po inangai poimo hle thin abial chunga hian chakma an tama changma ho ti lom dan te en kol dan te hi a hre ema a in ngai san tir em thei hi amak ngot mai abial mi te a hre chiang hle ti na ani abiala rau po chakma ho khwan an ngai sang ema an ui hle ang kan sarkar nuwa chuan kanin zui tawak lova tum khat chu kanin mo a TS kan sarkar lai te hian service a lutla min ti a sarkar na a lutla ati na ani keila in ka kong tur thlang fel in ti in chulam kalo hoilo na samaya kanui san mai maya ashan pa a in biak na le in mu na po kan nei zui talo thil min ti sak lem lo ma se va bei sei chiam lo mai ila mi ala du sak le ti ka sia a Rintluanga hi chu mi then khat huat deu ka nei ang hian ka hove thei tlat lo kumsang ni somni pathuma ZPM thlipuya ron tle a si tamberan ron la khan abial chu ala hum him ram rama chuta akhing puilian ber chu puwan lal sai lawa ani khati lai kha chu tlangwa lalani lai ania
Sailo wa chu mitin ria ta ni a thom nei lian em mai ani boka ZPM boruak vung wang lai takani bok chuti chunga a in hlang kai thei kha abial mi ten an ngai nat zia ati chiang hle le khathiam lo ti in mi then khatin an soi thin ma se le khathiam ber te kim kit tlat na an kha a chi tlat na mun assembly house chunga chuan a thom nei lian ber te zinga chiar lo the ani lawang abik takin tuna kan chief minister phei chu angam bia hle thin ani kha house chunga abia le party aya o zo ema tum khat doctor ma thlana private bill putlu an khel kha kan la she thewang state dang bill om to sa lak chon plagiarize ani thu an soina sa a ani po in plagiarism ti in a ron soyani kha a plagiarism soite khami in nui zata an la a chakma MLA ten mi zo tong pai taka an soi khanui mia si lovin sap tong lam fu tok lo kan lo nui te kha amak ka lo ti ro hle mi te anga zirna sang nei ni lo ma se a thei ang to kin assembly thut khom do na hi chuan bill te resolution te alo zir chiang na sa hle thin miril rozau takani ni politician ni tor le tlo tor chuan chu an mamo ber pakhat ani a politician zong nei ro ani lo ani ero chu assembly house chunga dam pasavom tia tongkam moi lo top kho ka an ti po in huata ala lem lo ti sha ta achut kai tira a hak nan mia mayani kha mitwang cha takani pia lama aril ru chung rila thatna a in phum tel tlata chu abiala vote nei tamjok te nan mutlata tlak pui kuma po atling le lel thin ani hetia kumla nau pang tak chunga chatuan rama han pan tamai hi ka ui thlota MNF rammu sipai zinga MLA omchun ale pekan omle kherangem ti po ria to lawani a chuan ati ui om zwala adam khwa sei deu sela sangzo kala in hlang kai to rama hun eng tak nei ani MNF tan chan na sa takani a zoramin politician thale thomna chanchin ngai nom tak nei le eng zwal zel to ra chan telani ti lo rual ani lo